The roib Ciarán an seo, agus aniu táid chun 6 clacht a corpa dhéanamh, agus táid chun iad dhéanamh faoi ró. Dhéanamid gach clacht ar feadh 3 second agus bé sus 3 second agus bé sus 9 second idir an dá bhabhta. So, glacham leis go tú tréis taobh sús beag gearad dhéanamh de tain ar leid, agus táid chun tosúnis i gceann 3 second chur mé tús leis an timer. So 3 second agus tosómid le siúlód an fortán. So, hís mar seo agus be munig siúil ar an gcuí sin. So déobh méid gfuil an fúm chur in éirde gom le go gluisi sibh agus mé héin an clig ag buaile. So de gceann 10 second tosómid le siúlód an fortán. So 6 clacht a chorp deas agan den lá aniu. Dó, héin agus ag siúil. So lá bheas, cos clé, lá bheas. An óa. Siúil siar. So I gaibrú timpeall, pe rud atá sa seomra nó sa ghordaín agat agus ag buga ag glúiseacht thart. Agus ar aig léon 10 second eile. Beidir gháil at siúil ar an taobh ar an gcuí seo. Agus an taobh eile. Chun an dynamic ahrú 3, 2, 1 an óa. Agus crahamach na láb agus na cusa. So, chéad eile ná léimt nó léimne an chonín. So, is féidir na láb a thógáil taobh hiar de cheann, nó mar seo. Agus ag léimt ar an gcuí seo go leanúnach, gan stad. So, dúnamid é sin ar feadh 3 second. Agus béin na cusa trí hinne don cheann seo agus ceann deas ládáir sé na quads agat 3 second. Ar chóil de chin agus léimt na chonín. Arás. Agus beidir níos siirde mai cheapan tú bhfuil sin níos éasca. Agus rud atá níos deacra léim siar. Agus chun tosaí. Dus os ceann 5 second fáca. Ceann na bhile. Ládró sé sin na quads. Wei, chéad eile ná drapadóireach sléibhe. So cosú leis an plank ord. Dinéireacht an drim a chunáil díre. Gus be na tógáil an glún gníon ilan. Helps go ag drapasús sléibh. 3 second. So 3 second drapadóireach sléibhe. So glún go ilan ná an tricep ar chuail. Ládrá sé seo an corp ar fad an cór go háire níos mó ná leabhhealach tríd. Glún go ilan. Agus an drim réasúnta díre. Dó. Arás. Wei. Cad an cuimiltóirí isce. Sin an gréag a churas ar an éisce. So bé na cusa scartha, níl an cheann seo cho dígrasach lena cín lena. Agus sus eilsúil tú ag glan an orlór nó ag cuimilt an isce. So cusa scartha, neart spás idir na cusa. Ag cuimilt an isce. So ag cuimilt focail deas sin ag cuimilt na lábh le chéile. So beidir seo an ceann is éasca nó is fusa tagan sa seisiún seo. Dó. 1. Wei. Cúigiú ceann ná siúlód an baboon. So béing na cusa chuná réasúnta díortha agus féile na dhéanamh ar bhos na lábha nó ar na doran mar a bhíonn an baboon ag siúil. So ag brú síos tríd an dorn chuná na cusa réasúnta díortha.
So truck a second, ag trosú nish. So doran no bus na lava. So brew shees sa talamh. Lein beag mar bhíonn san babuúnig siúl. Spéir níos tapúla má tá sin ró éascailt. Well, wait. Oh, má cheapan tú chun na seisiún seo éasca tá dul an múhairt. Ibhre sé burpathe. Oh, má neamhad. So an burpee, brúníos, lame, búlabus. So, sin burpee one. Cé bhéh chéan féile dúnamh troch a second. Brúníos, sús. Raus, cuinnig an rim. Oh, lavanach. Oh, stop me a car of my keen hand. Can't go in there. I get dead. Okay, sinna cé bouta. Sus noch a second. Ishgal. Sus nog a second. Ishgal. Oh. Joch ishkim, mata shagat. Sean Marker. Tagum. Still nach shakadum. Shout out. Goyaskal. Knock leavna. And I did in a session Gadeen Dealach. Mashiv. When I'm spot the cart, I go. She don't go well. Truck a cooing second. I was doing a shake lacht the reached. So Kertagan. 3 Nóiméad in Umlan. The clachty Corpoideachas fáge. So, is fiú níocht chuiristeach an saoir a tacht an beach bod cai sé bheith réigeút. Má tá tú de chónaí 2 kilometer nó 2 kilometer leis de den trá. Okay, 2 second siúlóid an portán mar seo. Raiglin. So lábheas cos clé lábheas. Is ag siúl siúr. Agus cantusi. So ládrún sé seo cool an corp. Lábhan na cusa na glútochaí. So má tá sin ró éascas féidir siúl ar an taobh atá go deas. Okay. Ibhre dó léimt an choinín. So láb ar cool a chin. Nó mar seo. Agus léimt. Alright, simply galore. Ach amwa, wat het gimmers pel gailach. De jazz kun de kuste ládrú kun léimt agus brethair near out. I'm sure the spot in. Léim na cuinín, so cuinig an rim. Oh, gan titum, gan búlaisteach a rud a bit. Ooh, agus sheer. I was going 10 second fáca. Agus cantusi. Cé bheith ceann eile. Oh. Beidir rud nach ná aon sibh ná. Ní bhaim sin sus céanas aon sibh sa bhaile.
Bín orm bla bla bla, rudi a vínu. Wé, ceann seo dúlánach má. Drapis léve, ag drapad óracht. So glún, corpalín a díirech, glún go hillen. No gargo. Síslin. Anwa. Cuinnig an rim. Cuinnig díire. Raglib. Lavalach. Glún go hillen, no go dtíon tricep. Oh, fin of gemacht. 3, 2, 1. Okay. 3 klachten volgen. Nog een second. Okay. Corpoideachas. Simply, but it's minimum flow on its flesh. Alright, Glenn. So I cuimelt an talamh an talún. Sinné. So Carol se seo leat. Tú héine olbhú don dá chhlacht a dearnach aniu. Okay. An dar cheann déarnach an baboon. So táid roiint in na clachtaí nuair táid ag brúmid machna an corpó an úlát. Tá seán bháil ládracht agus an aiseolalas an taiseolalas a aimimid ón talamh freisin. So seo an baboon. Diníocht de cusa chuná féidir chodíireach is féidir mion luba nó luba beag. Mar seo. 3, 2, 1, alright, Glenn. In the lava deer, close the raise into deer. The ration troll. No guy routine, but I'm not in the will to. Sinné. Wé. Soon gur féile an clúsin a chluistá beidir bhfuil mé rááid away. Clachta déarnach. Love, hate, relationship agam leis an ceann seo. Burpa. So share down, brúníos, léimt, léim a ríis. Agus diníocht. Few degin, you never get go. Lame tomorrow, lame soos, breher near out, no schlitter. Heavy, shea betternish. Schacht. 10 second fuck. 3 keen out of my spéir. Okay. I know. So sinné. Má sibh 6 clachta corp. Jazz. An hit session. Session hit. Dinta. Orgin neart isce. So an planet agam ná an trán-ish. Beidir kilometre go le hís an tro sin. Trá fort mar nóg, so roimh mé síos sin. Bheith sin go mála hain recovery. Agus tuairm a daig ar tiile trein ála mórach. Slán leh.